Avei vei le ijite jong hi tia hi ga toupi a na. I athanop nau hi ma ho hin phat, iphat le ipeh doh uva, itoupi uva, iga houlim. Aji acha don lou, kigollhansah ta, dung avai a lhai le le aji phat pe nom lou na, ta jong alunggel cha jong seikhompi nom lou mihem itam uve. Hello guys, tuni khon avel in ga kimuto kit utin, tukah la keini nupa video kahin sem hon louna jong hung sot jep tan. Tujan hi video chomcha kahin sem got hon intin. Tuni kho hi ipi kahin bol got hon ham tile, kajinu hin ipi gel tam kho te na insunga mei kiti hi te tin na. Pal jong kakichoh hon hi lai in. Laiya thingbong thingbai ho hi na. Ken kaga la khom in chu thingpeh hal ho hi na. Kahin sat keh ken lai insunga hi mei kiti hi te tia ken. Kaga la aman tua mei an ti hin na. Ipi gel ham mei oi kal ahi ti nga lel ding na. Mei kiti tula bon oi hite mei ti hite tia. Vang insunga ken kahin choilut na chulaiya hol thu hi na, hol thu hi. Kaman lui hon khat ma cha mei kahin kiti hon hi. Kamat tun la kiman chan chu vet diu hin tin. Ka insung hon bon chu jan aga hil anom atong kilouvin na. Ka insung hon nong anom, anom lheh lheh atong kilouve. Mei oi kal ahi ti nga lel hi me. Ipi ngaito ta. Thao mong mong, alel mong mong ta ha. Kibai dol dol, kibai dol dol. Chu mei khu hung kon doh teng khan oi hon ding, live jong kabol got thim hon hin na tujan hi. Jingkah me deh kihon kit ahitai tua hi. Jingkah me deh kihon kit hon ahitai. Ama hin jan le mei akihon a jingkah le kaithou le thou talou na da da phat ma hi. Jan le mei akihon in tin jingkah le nom tah imu ding o. Keini style hi ana kicopy uvin jan le. Kot chu ga ong in meikhu hat val te meikhu kitung jeng ahi me. Se khu kijel jeng hol beh chu ga kiti le phat hi a ong. Ta meikong na. Tam ti val o. Cha, cha ti hi me. Bang athu ni va. Khu kijel jeng e insung jong. Ama hin mei them oi khom ding, chasan them don ding ti oi ama thanopna lang hin na, kajinu thanopna lang. Nasa mong mong. Hung kong doh le khan oi hon ding na. Nom ta. Kot kihong a iti dan ba. Eiya, tulai hi neo khat hung dap lheh tan na. Phalbi lai le het bang uva. Te ai thu ai mei oi ai to le nom in na. Tulai hi, neo khat khan to hin tabang a mei oi ka to khom lit le ti oi um tapon na. Kum han ta kilou vanga, chapang cha ki vangin. Eiti neo lai ti le kum han ta hina mana kisei pon na. I neo lai jinga jong chu, phone ho an um masanga chu ta hi. Mei kiti a. Chilang dunga bou min, tapkong ti ho um tapon na. Masanga chu, masang ti le eiti i kholang jinga khu tapkong kinei che min. Chilanga koiman tapkong ti ho mang talou na mi khantou tatu a tang jong, tang jep mong mong tan Lamka lang tete hi. Koimacha, tapkong sema, gaplheng sema, hitia, mei oi ti ho jong akimudoh tapon na. Hoila mei oi mala ahi min heater ho current a aki oi a na, hitia hin khu man gam hitan tun khu a, mei ho ga ki oi a ta, ga kimanchah lunghel long um in na. Thinglhang a i che le. Ka jinun. Hol kichoh le pha ding a, ti hol jong hi dam le, tulha hung lhung le na, mei oi dim, mei jong oi thei mong mong jong hung hi ding tan na, ina hi, hol jong hi kan kichoh uva an ding tai na. Hol bag khat hi keini hin, lha thum tabang ka oi jeng jiu ani, phatcha i khat man thiam ta, khiah thiam ta i oi le na. Hitia mei ga oi a tou det det ti ho jong um be ta hen tulai. Hina hi lunghel jong um na. Tulha chu video kan sem khom hon lou na jong sot behseh ta. Tia chu kahung tou khom hon a, mei oi ho kan bol hon a na. Video kan sem jing hon hin tin. Ka jinun langa khun mei akihon in na. Jingkah mei di mei akihon in. Nom asa e, tabanga mei ga oi khom ding kal na. Jan lha apat a chu. Tu la mei kiti tin mei oi tin. Live bol le te ti ti yang. Kei ka dai. Chu chu se he ti. Man som je na kan bol hon he na. Ol chasan no man hen om ding. Chasan hen om tang. Don. Phong noi mo. Uma. Chasan om. Chasan don kipan tau te na. Keini hi ga kisei be le. Keini ga kisei be le. Mi nupa banga khona. Ga tou khom a, ga kihoulim del del ti ho hi ka nei behseh hon lou hen na. Kihoulim nom jong le, ga i ding, i dei banga kihoulim thei lou na. Tina keini hi ani lha an ka neh jou hon le phone man nong vet kei nong ka kivet ta he. Hinkho ka man jeng ji hon he en na. Hahsa ji thouvin, hahsatna pa kisei nom ahi pon na. Midang nupa dang ho khoi le. Nom tah ga houlim uva, TV them ga ven a ga houlim ho, bol te keini ahi. I kihoulim ti le, kei jong ka khop, tu lang a hin ka khop ti le. Nupa hina hin vang, kikhop jong le upai chu um lou hin, hijong le. Iti tam lunglut tah ga kihou, i ji lunglut tah ga kihoulimpi ti jong le, akile khop tabang in um tan na. Ina hi, i ji ngailut louna man chu hilou. Ama donsena jong kinei behseh lou tabang khat na kium ti ipi sei jong le, kingaipi behseh lou tabang a hina kium hitan. Tu langa angai a kium ang kingaiseh hitan na ama hi. Ama chu ajeh chu ama hi toh kihou ti le, hoitah a imu phun vetsah angai hin chi chu lel um jin a kijou ji lou. Chena hi ama hin phone avet kit nong phone ka vet ta hi. Hinkho kimang jing hite tulai hi. Facebook, YouTube kiti ho jong hi aphachom mama jeng tan, mi jousen jong hin got in na. Phone jong hi kimo vet vet talou, sum muna dinga kive tabang ahitan na. Masang lai a chu phone jong hi pum vet na, kimo vet, YouTube mo kimo vet na, Facebook kimo vet in tulanga vang hi Facebook ho jong hi akham kham a, sum muna ding mong mong a kive ahitan na, phachom e ti da, phachom poi ti da. Thil vang hi phachom mo behseh um poi na jong le. I pontho a thil hi bol git ngai a na. Kei ka bol lam lam hi ka gunchu thouvin na. Bu neh a ka neh jeng thou hin. Hina hi bol lam lam hi i jinu jal jong tampi hinan tin. Jong thil hi bol lam lam hi gut tah i bol a na. Hile adan dan a mi kimachal mai mai in na. Imacha hi tong lou bol lou va hi um a mi support ding mo hol hol lam a in na, hina. Hi jong kiham bol ngai in, tulai context a ga sei ding a Facebook lunglut ho ga tiu tin na. Followers ho i hao nom leu, kei jong ka hao hih lai in na. I hao nom leu, thil kipe ho, challenge kipe ho, task kipe ho, i kiham bol uva. Chu khu i jui diu na. Chu khu i ha bol a i bol leu. Followers lampang ho hin, YouTube lampang ga sei ding a jong. Video i sem git ngai uva hile subscriber alou thei lou va khang di jeng in na. Mi bang khat hin YouTube lang pang neo khat ga kisei le, mi abang khat hin video jong sem lou, subscriber, subscribe mo hol hol jeng khat jong hi mu vin na chule, subscriber 1, 2K ho pha a, sponsor dinga jen a mi um jong hi um in na. I kihambol a video in sem sem teng le hen, lou thei louva jona lang le sponsor di acham louva na, sponsor di hung um jeng ahi na. Ka het khat hi bang hi YouTube hung kipan til til a, ken vang sponsor jong ka mu poi ti jong um jiuvin na. A video sem pan nai louva, ahilou le sponsor di hol leu thei lou den. Tua ei jong i kipat til a, i genthei dan dan chu kilhai le jeng hita hinkho kimang hen tu langa hi. Mi chan kiphah lou vanga hi thei nom a kile taset bou le tan na. Sponsor deu hi Pathen jal a mi ngailut jong ka chang hon in sponsor deu um jap jap ji tan na. Tu langa bon hi le lhom kit le tan na. Ka sei banga chu abul thil jouse hi abul ha ahi in na. Ase abul lang hi thil jouse hi abul ha ahi in. Abul hi hoitah a i kisuhtoh a ahile na. Ajona lang hi thil hi bai hin thil jouse hi akipatna ha ahi in. Hiche kipatna pa chu i ki struggle louva ahilou le, i kihambol louva ahile, ajona lang chu na ima kihi lou ding ti pa chu kan sei nom in tin. Atha jama agoi ka neh hon chu hi. Ko in athu hi be jeng e. Hitia khat vei vei le um khom kom le nupa hina numei hon angaichat pi pen jiu hi, pasal hon i hetthem ji lou diu hi na. Avei vei le i jite jong hitia hi ga topi a na. I athanop nau hi ma hon phat, i phat u i pe doh uva i topi uva, i ga houlimpi uva, ahilou le i ga umpi uva ma hon athanop nau na, alungmon nau hi in, hichepa hi hetpi diu ngai in na pasal hon. Phone nam khat pang hi, aji acha don lou, kigollhansah ta, dung avai a lhai le le aji phat pe nom lou na. Chomkhat cha jong alunggel cha jong seikhompi nom lou mihem itam uvin na jeh na hi. Ta i jite jong hi phat i ga pe uva, i ga houlimpi uva, i ga toukhompi u jong amaho dinga na ichan gei ham khat damna tah ahilou le ichan gei ham khat akipa nau hi na, kei jinu jong hiti hin. Tamjo a keini kum khom ji hon pon kei jong kham kham a, ka potdoh ji na tong dan a, sei kham hilou a kium ji tamjo a ina kum khompi ji pon na. Jeh na ama hi, mu ka um khom hon teng le ei ngai mama ji in na. Tamjo a changa ina kum sa ji in kum teng le ei hom tho ji in na. Ken jong kana jou ji pon ka he, kana hethem ji pon phone seh seh kana boipi ji in na. Tia ama houlimpi le la kana umpi ta ama gel a kitou khom hen lang, meithem ki-oi khom hen lang, ipi kisei hi ong kium khom hen aphat ei pe le ti na. Numei ho lunggel hi na, hichepa chu nei hethem ji diu hin tin nupa ho. Tuni kho a keini chulai kong tou khom a kong li houlim ho ka thusei ho hi. Japi na hilouvin na, khat le ni dinga kitilkhou le, ahilou le, machalna i nei thei leu tia chu na. Lunggel nei tah a kihung houlim a, ei kham kham a, i gel kham kham kin sei ji hi na. Kijapi ji pou tin. Hello guys, chan chu, video kan sem a kan continue chu hin na, iti ti da live ka bol hon hin, YouTube live ka bol hon hin, ka mei hon jong athi doh tan na. Chu a kong houlim jou a chu YouTube live ka continue pai pai a live ka bol hon a. Ka mei oi hon jong chu thi ta, tua achaina kan sem got hin tin na, live kan bol hon hin, ka bol jou hon phat na hi. Tua hi, lup ding kati hon hi tan, tujan chu hile, nom chom a ka mei oi hon na, mei katin hon pu video kan sem hin tin na, mo a kopel a video kan sem kha hon ta lou jeh na chu. Ipi hile video chu thuduh dah hi mong hi jong le na. Kan sem mai mai hon hin tin video chaina chan in ve hon abonchau chungin, kipa thu ga sei uvin. Video hin ve jousen like, subscribe nin bol cheh diuvin achaina pen in i kitem uvin. Ipi hile tuni lha dingin, chomcha kong kimanchah nan video kin sem hon chan chai tante, nabonchauvin mangpha. Bye bye.